marhahipason sahat tu tingki on. Jala marsaor hami rap dohot ruas ni huriam. Pasupasu ma parsaorannami di tingki on. Lumobi ma di hatam na badia i na naeng tangihononnami. Ungkap rohanami di bagasan Tondimi, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hatam na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, minggu na pa-21-hon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di buku 1 Tesalonik bindu 2, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 8. 1 Tesalonik bindu 2 ayat 1 sahat tu ayat 8, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Parrohaon ni si Paulus tu huria i. Ai nang hamu ale angka dongan marbinoto do. Ndada na magopo haroronami tu hamu. Ai dung jolo hutaon hami na porsuk dohot na marsipal di huta Pilippi songon na binotomuna, dapotan hiras ni roha do hami mangasahon Debatanami, laho mangkatahon tu hamu barita na uli na sian Debata, nang pe godang paraloan. Ai ndada na lilu manang na mangansi manang na marangkal hami laho mamodai hamu. Alai songon halak naung tau di roha ni Debata do hami, gabe hasahatan ni barita na uli i. Songon i do huhatahon hami, ndada songon angka na mambuat roha ni jolma, naeng hami tahe halomoan ni roha ni Debata na manigati rohanami. Ai diboto hamu do, ndang dung hami marhata lemeslemes, ndang dung hami marbisukbisuk mambuat arta, Debata do sitindangi disi. Ndang manjalahi sangap hami sian jolma, manang sian hamu, manang sian angka na asing pe. Atik pe tarbahen hami do nian marhatongamon, ala apostel ni Kristus do hami. Alai basar do hami di tongatongamuna songon inaina na pauliuli gellengna. Songon i do sian sihol ni rohanami di hamu, huhalashon hami do mangalehon tu hamu barita na uli na sian Debata. Lobi tahe, dohot ma antong dirinami, ala naung huhaholongi hami hamu. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, hombar tu topik ni minggunta sadari on na mangondolhon, marlas ni roha mangkatahon barita na uli mangasahon Debata. Marlas ni roha mangkatahon barita na uli mangasahon Debata. Somalna, olo do sala mangantusi hita angka amang inang. Molo didok parbarita na uli, sai pintor laho do rohanta tu angka pandita, tu angka parjamita, tu angka parhalado. Ala ni i, naeng tangkas dohonon ni turpuk jamita sadari on, parbarita na uli i ma halak naung dapotan haluaon sian Kristus Jesus Tuhanta i. Asa dohononta ma, ndang holan parhalado parbarita na uli. Alai sude hita naung masuk marhite pandidion laho manjangkon haluaon na pinasahat ni Kristus, mamungka sian na metmet sahat tu na magodang, tarjou ma ibana parbarita na uli. Semua orang Kristen, sude ruas ni huria, dari kecil sampai besar, dia terpanggil untuk memberitakan Injil Tuhan. Ala ni i dohononta ma, marbarita na uli lapatanna pasahathon barita taringot tu Tuhan i. Aha do sipasahatonta taringot tu Tuhan i? Haburjuonna, holong ni rohana, dohot pandonganionna naung tajalo di bagasan ngolunta be. Jadi, halak na marbarita na uli, i ma halak na mangolu hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Halak na marbarita na uli, halak na marpangalaho hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Halak na marbarita na uli, halak naung marpambahenan hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Sungkun-sungkun, boasa ingkon marbarita na uli hita? Mengapa kita harus memberitakan Injil Tuhan? Dan semua orang, mulai kecil sampai besar, dia terpanggil untuk memberitakan Injil Tuhan. Alusna, karena kita sedang menantikan hari Tuhan. Na tarpaima-ima do hita di haroro ni Tuhan na paduahalihon. Hari di mana Allah menghukum, menghakimi isi dunia ini, termasuk manusia. Hita ma di bagasanna. I do umbahen na didok di Buku Ende 354 i. Sai tong maimaima do rohanta i di Jesus. Ini akan kita hidupi selama kita berjuang memperjuangkan iman kita selama hidup di dunia ini. Angka ise do na malua? Halak na marpambahenan, marpangalaho, dohot marparulaon hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. On ma boasa ingkon marbarita na uli hita, karena kita sedang menantikan hari kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Di na marbarita na uli on hita, angka amang inang, adong do paraloan, molo didok di turpuk on, nang pe godang paraloan huadopi hami. Apakah kita menghadapi persoalan? Apakah kita menghadapi ujian? Apakah kita menghadapi tantangan? Tentu jawabannya banyak. Molo di ayat 2 ni turpuk on didok, dung hutaon hami na porsuk dohot na marsipal, kami dianiaya dan dihina. Karena itu, orang yang hidupnya serius berkenan di hadapan Tuhan, dia pasti menghadapi banyak persoalan. Gok do persoalan na taadopi. Boi do pergumulan on ro sian bagasan ni dirinta. Mungkin ala ni hagaleonta, mungkin ala ni hahurangan na adong di dirinta. Karena kelemahan yang ada dalam diri kita ini bisa menjadi penghambat. Boi do persoalan on muncul dari anggota keluarga. Contohnya hubungan suami dan istri. Molo amanta i nian, so i nama ringgasna naeng mangulahon na denggan. Tapi istrinya kurang mendukung. I do kan? Adong do amanta na sintua, alai inanta i kayak nggak mau tahu gitu. Pillit-pillit pe dais ni amanta i, tak peduli. Malua pe pas aha do goarna, pas sumsuman ni celanana i, jaitanna i, ndang peduli. Ada yang nggak peduli. Dung dipatangkas, boasa ndang ihobasi ho amanta laho gareja? He, lomona isi, ise manurui sintua, inna muse. Hah? Ada begitu. Istrinya sintua, suaminya nggak mendukung. I do kan, nggak mau tahu. Ai sai marhuai do hamu i gareja i, inna. Au sai tor pusing do pangkilalangku, molo adong pertanyaan, sai marhuai do hamu i gareja i. Ya kan? Orang tua pun banyak yang kayak gitu. Horas inang, horas, santabi inang, boasa pe leleng mulak hamu sian gareja? Ai na marhuai do hamu i gareja? Nah, aneh nggak pertanyaan, na marhuai do hamu i gareja? Alai molo laho anakkonmu tu kafe, baguslah pertanyaanmu itu. Alai molo leleng amantam nongkrong di lapo, cocoklah pertanyaan itu. Tapi kalau di gereja pertanyaannya, na marhuai do hamu i gereja i? Ah, porlu jo boanon i konsul tu psikologi. Masa pertanyaannya na marhuai do hamu i gereja i? Na so boi do ini PR untuk kita. PR kita, boha do caranya supaya anak-anak muda ini tempat nongkrongnya di gereja. Masuk akal enggak? Apa mungkin di gereja ini berbuat mesum? Apa mungkin di gereja ini mabuk-mabukan? Apa mungkin di gereja ini main judi? Molo mungkin i, berarti hurang roha panditana dohot bibelvrona. Kan begitu. Tapi nggak mungkin. Hah? Sonari PR-ta, songon dia do caranya supaya gereja ini menjadi tempat yang paling nyaman anak-anak kita, generasi penerus kita menghabiskan sisa waktunya. Ya kan? Ia main PS anakkonmu, ndang dilului. Ia laho margareja, lama kali kau pulang. Ya kan? Kadang-kadang na sian roha mamereng angka parari hami songon laho marguru, mangkudus mulak. Hatop ma inang, mulak ma inang. I marhua do sai mangkudus so mulak ho. Sahali saminggu ro ari Kamis. Molo ningon margait, ndang sempat dope au nangkin mangalompa, inna. Na tor olo do naeng itenjo amanta i molo terlambat inanta i mulak tu jabu, olo ma inna roha kadang-kadang. Jadi, bisa tantangan itu muncul dari hal ini, ya kan? Bisa muncul, bisa dari diri kita, bisa dari suami, dari istri, dari anak-anak, sehingga ini menghambat, menghambat diri kita untuk bertumbuh, berkembang, berbuah sesuai dengan firman Tuhan. Jadi, apakah ada hamaolon na taadopi? Banyak. Tapi ingat, tidak sehebat paraloan na niadopan ni si Paulus. Paulus itu sampai menikmati, hutaon hami do na porsuk dohot na marsipal, dianiaya dan dihina. Molo hita ndang sahat dope tu singkip i, gariada marungkil hita kan, kadang-kadang olo sampe tagaji gellengta i asa laho marminggu kan. Tatuhor rungkot ni amanta asa olo ro tu parmingguan kan. Ini pergumulan. Mari kita terus-menerus mempergumulkan ini, angka amang inang. Saleleng adong niatta untuk bertumbuh, untuk marbarita na uli, mangolu hombar tu lomo ni roha ni Tuhan, selama itulah kita punya banyak tantangan dan pergumulan dalam kehidupan kita. Pertanyaannya, bagaimanakah reaksi yang kita perlihatkan ketika ujian, tantangan, persoalan, dan hambatan itu muncul? Adong do karakter ni jolma songon sihirput. Tatanda do sihirput? Itanda hamu do sihirput? Naposo bulung on. Nah, ya. Asi roha kan? Ajari tong i jabu. Sihirput itu, putri malu kenal? Putri malu, tahu dong? Sihirput, sihirput itu bahasa Indonesianya putri malu. Mari kita bayangkan putri malu. Apa yang unik dari putri malu? Putri malu itu kalau disentuh sedikit, apa yang terjadi? Tiba-tiba mangirput kan, itu disentuh sedikit loh. Saotik pe holan ningon tu bonana i, antor layu do i, mangirput. Adong do pangalaho ni jolma songon sihirput. Otik pe ro ujian tu ibana, nga paningkot-ningkoton. Mental-mental sihirput ma goar ni on. Adong do na porsea songon sihirput, gok. Adong do ruas ni huria songon sihirput, gok. Adong do ruas ni huria HKBP Metro songon sihirput, mauliate ma di Debata. Berarti nga hidup baru hita ke. Ndang adong be na songon sihirput. I do da. Holan ipinsang otik, inang, ndang cocok songon i baju ni parari Kamis. Masak ma au gabe parari Kamis. Itegor-tegor, inna kan. Anggo i mental-mental ni sihirput ma i kawan. I do kan. Molo nitegor parhalado on, ndang suman be songon i pangkatahataion ni sintua. Halo, halo, sude iantoi. Ya. Mental-mental ni sihirput ma i. I do kan. Molo nitegor naposo on, jangan gitu cara berpakaian. Sopan lah, Dek. Sopan itu tetapnya cantik. Enggak harus vulgar molo ni. Semua lo inang ini dikomentari, reseh inna tu iba kan. Mental-mental sihirput ma tong songon i. Unang songon sihirput. Nah, alai songon dia do? Jadi coba dulu bayangkan sepotong ubi, tatanda do ubi? Itanda hamu do ubi? O, anggo on itanda do. Sepotong ubi, lalu sebutir telur, masukkan dulu keduanya, ubi dan telur ini ke sebuah panci yang sudah mendidih air di dalamnya. Pamasuk ma jo. Apa yang terjadi terhadap ubi? Apa yang terjadi terhadap ubi? Hah? Lembut. Ubi itu berubah menjadi lembek lah ya, kita pakai lembek ya. Lalu apa yang terjadi dengan telur? Keras. Jadi ibaratkan dulu, air yang mendidih dalam panci itu adalah ujian. Hambatan yang tadi itu, tantangan yang tadi itu, kita buat yang baik tapi banyak yang nyinyir, tabaen na denggan, alai tong do godang mangkata hita, i ma panci na mendidih i. Lalu pilihlah, apakah saudara akan menjadi seperti ubi? Tadinya kita keras, kuat, tahan banting, tapi begitu datang ujian, dia berubah menjadi lembek. Ndang tahan uji be, ndang tahan banting be. On ma na mura-mura mandele. Tapi pilihlah seperti sebutir telur. Sekalipun dia dimasukkan ke air yang sedang mendidih, tapi dia berubah menjadi keras. Harusnya orang yang percaya itu seperti telur. Maka pilihlah, angka amang inang. Apakah saudara memilih mental, karakter seperti ubi atau seperti telur, yang sekalipun dia dimasukkan ke air yang mendidih, tapi telur dia lebih memilih untuk menjadi semakin keras? Ingkon songon i do na porsea. Lam ibasbas ingkon lam kebal. Semakin diuji, dia semakin teruji. Lam godang tantangan, lam godang persoalan, lam godang angka sipingkiran ni roha na mangarsaki pangkilalaanta, ingkon lam karas haporseaonna tu Tuhan i. Ndang gabe mandao, ndang gabe mandele, ingkon torus berjuang mangalului dalan. Ingkon i ma nian di hita angka amang inang, sama seperti yang disaksikan oleh Paulus, sekalipun kami dihina, sekalipun kami dianiaya, tapi kami tetap teguh dalam iman memberitakan Injil Tuhan. Lalu pertanyaannya, apa yang harus kita lakukan supaya kita memiliki mental yang tahan uji, yang tahan banting? Molo adong pe ujian, molo gok pe angka hata-hata na sipata mambaen mental kita lemah, na sipata mambaen moru gogonta, tapi kita semakin teguh dan semangat untuk melakukan hal-hal baik selama hidup kita di mana pun kita berada. Ini yang perlu kita lakukan, angka amang inang. Tajaha ma jo ayat 5 i. Aha ma didok di ayat 5 i? Sude ma jo hita manjaha ayat 5. Sada, dua, tolu. Ai diboto hamu do, ndang dung hami marhata lemes-lemes, ndang dung hami marbisuk-bisuk mambuat arta. Debata do sitindangi disi. Apakah yang perlu kita lakukan supaya kita punya karakter yang teruji, karakter baik yang terus-menerus melakukan hal-hal baik, sekalipun banyak tantangan dan ujian yang kita lakukan? Firman ini katakan, tidak perlu bermulut manis. Ndang ringkot marhata lemes-lemes. Tampillah natural dan apa adanya. Ndang porlu bermulut manis. Ndang porlu marlemes-lemes. Karena apa? Orang yang suka bermulut manis, dia pasti ada maksud terselubung dalam setiap perkataannya. Orang yang bermulut manis biasanya ini berkata merayu, menggoda, dan memuji berlebihan. I do umbahen na hata ni umpama ni halak Batak mandok, risi-risi hata ni jolma, lemes-lemes hata ni begu. Adong do donganmuna na bermulut manis? Ndang sidonganan jolma na bermulut manis. I do kan? Begu do donganni. I do da. Molo jolma risi-risi do hatana. Molo tingkos, dok tingkos. Molo sala, dok sala. Nggak perlu bermulut manis. Kalau bermulut manis, ujung-ujungnya nanti pasti gagal. Karena apa? Orang yang bermulut manis ini suka kali nih dipuji juga. Suka kali dihargai, suka kali diakui. Dia butuh penghargaan, dia butuh pengakuan dari banyak orang. Itu sebabnya dia bermulut manis. Supaya apa? Disukai banyak orang. Supaya apa? Dihargai dan dihormati banyak orang. Supaya apa? Diakui banyak orang. Karena itu seorang aktor terkenal yang bernama Bill Cosby, dia katakan, "Saya tidak tahu kunci kesuksesan, tapi kunci menuju kegagalan adalah mencoba untuk menyenangkan semua orang." Jadi jangan berusaha menyenangkan semua orang. Ndang tarulami. Gari Jesus, nggak semua orang suka. Gari Jesus, nggak semua orang suka. Apalagi ma hita. Dipenuhi banyak kekurangan dan kelemahan. Jadi, berhentilah marlemes-lemes. Kenapa Paulus berhasil memberitakan Injil Tuhan? Karena dia tampil natural, apa adanya. Dia katakan apa yang sebenarnya. Ahu pe, lot so goro hamu sahuriaon tu ahu. Yang penting, unang adong sandiwara di antara hita. Suka bilang suka, enggak bilang suka. Kok enggak bilang suka ya? Enggak yang bilang enggak. Suka bilang suka, enggak bilang enggak. Ahu pe ndang peduli, mau dibenci enggak peduli. Yang penting aku tampil natural, apa adanya. Enggak ada yang dibuat-buat. Begitulah yang diinginkan oleh firman Tuhan. Tampillah natural. Sarupa do i songon halak na tongon laho tu salon. I do kan? Bagak satongkin i parsadarian. Katakanlah di pesta dia tampil, wah, bikin kita pangling. Setelah dia cuci muka, apa yang terjadi? Mulak ma tu aslina. Songon i ma halak na marlemes-lemes. Satongkin do i, kawan. Ate. Jadi tampil natural. Apakah yang harus kita lakukan supaya kita punya mental yang tahan uji? Sekali lagi, jangan marlemes-lemes dan jangan bermulut manis. Ingot da, ndang sidonganan halak na bermulut manis. Molo lemes-lemes hata ni begu. Jadi, ahu pe ba ndang olo mandongani begu ba. Tumagon ma na risi ate, asal ma jolma. Na paduahon, apakah yang harus kita lakukan supaya kita punya karakter dan mental yang tahan uji, kita teruji untuk terus-menerus melakukan hal-hal yang baik? Di ayat 5 on didok, dia punya motivasi yang benar. Dia punya motivasi yang benar. Sonari, mari kita renungkan. Sungkun ma dirim secara pribadi. Kalau kita berbuat baik, apakah motivasimu? Kalau kita melayani, apakah motivasimu? Kalau kita terpanggil untuk menjadi terlibat dalam pelayanan di gereja ini, apakah motivasimu? Kalau kita berkenan menolong orang lain, apakah motivasimu? Karena itu kembali ke awal tadi. Apakah kita termasuk tipe orang yang suka menyenangkan hati orang lain, apa atau suka menyenangkan hati Tuhan? Alai anggo si Paulus, halomoan ni roha ni Debata do na huula hami. Itu sebabnya, sekalipun dianiaya, sekalipun dihina, bahkan sampai ke puncaknya, dia dimasukkan kepada penjara. Dia katakan di Filipi 4 ayat 4, "Bersukacitalah." Karena apa? Yang dia lakukan itu semata-mata hanya untuk Tuhan. Jadi ingot ma, angka amang inang, renungkan kembali motivasimu. Aha do motivasimu ro tu gareja on? Debata. Unang asa ibereng jolma denggan. Unang asa tama dibereng halak. Unang asa suman dibereng halak. Unang asa tongam dibereng halak. Karena sampai kapan pun, kegagalan yang akan kita tuai, kalau itu yang menjadi motivasi kita. Alai ingot ma. Na pasonang roha ni Debata motivasina. Sahali nai. Na pasonang roha ni Debata motivasi ni ngoluna. Aha pe na diulahon, godang pe na mangambati, godang pe paraloan, Godang pe tantangan, godang pe ujian, ingot, dipargogoi Debata do ibana patulushon na niulahonna i. Sahali nai, margogo ma hita on, angka amang inang, berusaha, berlomba-lomba, bersama-sama belajar bahwa segala sesuatu yang kita lakukan, segala sesuatu yang kita kerjakan, semuanya itu kita lakukan hanya untuk Tuhan. Jala pasonangkon roha ni Debata, unang pasonangkon roha ni jolma. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan. Di denggan ni basaMi, naung saor tu tonga-tonganami marhite hataM na badia i. Tangkas disungguli Ho, dipaingot Ho, jala diajari Ho hami Tuhan, asa margogo hami marbarita na uli, mangulahon na denggan, mangolu di bagasan holong ni roha na hombar tu lomo ni rohaMi. Nang pe godang paraloan na huadopi hami, tantangan dan hambatan yang bahkan datangnya dari orang-orang terdekat kami. Urupi jala pargogoi ma hami Tuhan. Holan lomo ni rohaMi, holan lomo ni rohaM ma na hupatupa hami. Ndada pasonang-sonang lomo ni roha ni jolma. Ndada mangahut pujian tu diri. Alai saluhutna gabe pujian di joloM ma angka na huula hami saleleng di ngolunami. Sesa dosanami na godang i, huboto hami, gok do hahurangannami, gok do hagaleonnami, gok do dosa di bagasan roha dohot pingkirannami. Asa lam tama hami digoari gabe siihuthon Ho. Pasu-pasu ma parsaorannami dohot huriaM sadari on. Marsangap ma Tuhan, goarMu na badia i. Amen.